Fe enw yw Sioned Williams a fi yw ymgeisydd Plaid Cymru ar gyfer Castellnedd. Dwi'n meddwl taw nawr yw'r amser i greu dyfodol newydd i Castellnedd, i greu set o flaenoriaethau newydd. Mae rhaid i ni gefnogi nhw nawr i greu canol tre a chymunedau llywyrchus a bywiog yn ein hardal. Dwi ddim yn dod o deulu o wleidyddion, ond dwi'n dod o deulu gwleidyddol. Roedd fy rhieni yn blant i lywyr. Wnaethon nhw rhoi fi ymwybyddiaeth o oedran cynnar iawn o wleidyddiaeth, o newyddion, o faterion cyfoes ac o ddiwylliant. A dwi eisiau wneud yn siŵr bod fi'n gallu parhau â'r traddodiad yna sydd yn fy nheulu i o helpu eraill o siarad lan dros bobl sy'n methu siarad lan dros dyn nhw eu hunain.